Jesi ti iz Ljubljane? A? Znači Janez. Janez, ja. Dobro, nije to ništa strašno. Nismo primitivci, imamo na službu, kontamo na vidi. Me? Jože Lunder Bohinc. To je pitanje, hoće li naše dijete imati šta da jede ili neće imati šta da jede u budućnosti. A ja sam počeo! Zviju enga tko Jumbo Jetta. Pej domov kosilo je na mizi. Ne grem! Tebi se sad namjesti da postaneš čovjek i ti se nešto kurčiš. Pa ba me gledaj kad ti govorim pička ti materna. Pička ti materna. Aco! To smo tebe i tvoga fodra. I ti ja kličem jako živi. Aco, ti boš me! Pa gdje ste gore? Jebi ga kad nisi htio biti sporta, budi seljak. Ali se meni s onim bilmezima nećeš družiti. Nisu ovo Titina vremena. Kad se moglo i zajebavati i dobro živjeti.